cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil gui̱ŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ban ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛ ruac jɛ banɛ liŋ, ko̱r ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia cɛ South Sudan ni gaatkiɛn ŋak kä Amara kɛnɛ Bahir Dar. Jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kä ruac jɛ dan ca lat kɛ kui̱ gaat duël gɔ̱r in ten wi̱ni. Ɛn ko̱r tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia, tuɔɔk rɛy wec kä Gonda, kɛnɛ Bahir Dar kɛnɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Mɛn ci kulɛ tuɔɔk kɛn gaat kɔn ci gɛk ɛn wi̱ni, ŋu mi tuɔɔk thi̱n ɛn gua̱a̱th mi jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɔm biɛ go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ biɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, ŋot kɛn kɔn rɛy lɛr mi dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ko̱r tuɔɔk rɛy wec kä Amara, ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛ jɛn kɔr ni̱n ti̱ti̱ cɛ tekɛ ko̱r kiɛ cɛ tekɛ pay bä. Duundɛ ɣöö täämɛ ko̱r cɛ jiäk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac in ca lat kɛ kui̱ gaat South Sudani tin gɔ̱r rɛy wec kä Ethiopia kä Amara kɛnɛ Bahir Dar, Amara kä Gondar University. Ca lat ɛn ɣöö cikɛ gäk ɛn wi̱ni kä ca lat ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛn tekɛ thi̱n thilɛ riɛk mi ci ni cop thi̱n. Ca lat ɛn ɣöö te gaat duël gɔ̱rä ti cop kɛ 65 ɛ wä nhiam rɛy wec kä Amara kɛnɛ Bahir Dar ɛn wi̱ni. Ɛn gaat kɔn ti la gaat South Sudanese ni tin gɔ̱r rɛy wec kä Ethiopia, kiɛ kä Bahir Dar kɛnɛ Amara kiɛ Gondar University, cop kɛn 65 nɔmɔ ca lat ɛn ɣöö. Ca lat ɣöö ci kɛn gaat tin gɔ̱r kä Gondar kɛnɛ Bahir Dar University, cikɛ ruac kɛ ram kɛl mi lät kä Africa Union mi lar raan South Sudanese ɛn ɣöö ci kɛn lat ɣöö ka thi̱n ci kɛn lar wut ɛmɔ, wut ɛn da̱a̱n la kuäär mi lät kä Africa Union. Kualɛ jiök ni ciɛ manikiɛn ɛn ɣöö ko̱r ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia kɛn wi̱i̱ tin gɔ̱r gaat kɔn thi̱n, ca lat ɣöö kɛn wi̱i̱ tin kɔn in tɛɛr ɛ ko̱r thi̱n duŋni ɣöö mal kɛn rɛy university tin kɔn tekɛ thi̱n. Ca lat ɣöö gua̱a̱th rialikä mëë dee naŋ kiɛ gua̱a̱th ëëdan dee kɛ naŋ kä Addis Ababa kɛ jɛ, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rɛy nhial dee rialikä mi dee kɛ naŋ ɛn wi̱ni ca lat ɣöö ca tiaar rɛy nhial ca jɛ gɛk ala airport, airport cɛ lɛt. Kɛ kui̱ ko̱r ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Gondar kɛnɛ Bahir Dar. A lo̱ thilɛ rɛy nhial mi ben kä thilɛ rɛy nhial mi jiɛn, ce̱tkɛ mɛndan ca lat. Ca airport ca jɛ gɛk kiɛ ca gua̱a̱th rɛy nhial mɔ ca jɛ gɛk. Kɛn gaat duël gɔ̱rä cikɛ thiec ɛn ɣöö mi tëëkɛ rɛy nhial mi dee kɛ naŋ kä Addis Ababa, ŋot kɛn ko̱r kɛn ɣöö jiäkä kiɛ kɛn rɔɔdɛ ni yuɔth nhiam. Thiec kɛn kumɛ Ethiopia kä thiec kɛn kumɛ South Sudan. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛ ka̱n kɛ jɛ rɛy wec kä Bahir Dar kɛnɛ rɛy wec kä Gondar kä Amara, lat kɛn ɣöö dee kɛ naŋ rɛy wec kä Addis Ababa. Ca lat ram kɛl mi la ambassador ɛn ɣöö ŋotdɛ kɛn kumɛ Ethiopia kɛn jɛn lar ɣöö dee gaat tɔ̱ dee kɛ naŋ kiɛ dee kɛ woc. Ni mi ci kumɛ Ethiopia cɛ lat ɣöö naŋ gaat duël gɔ̱r kädun tin kɔn gɔ̱r wec kä Ethiopia dee kɛ kulɛ ɣöö naŋ wi̱ni. Kɛ ɣöö kɛn kumɛ kɛn ɛn lar naŋ a gaatkun ɛ jɛn mi mɔ dɔ̱ŋ thil mi ba lat kumɛ South Sudan ɔni. Ɛn ram kɛl ɛn da̱a̱n ɛn lät la ambassador kä Ethiopia mi lät kä Africa Union bä, ci kɛn lat ɣöö kɛn cikɛ ruac kɛ gaat tin kɔn tin te rɛy wec ɛn wi̱ni. La kɛn a ruac kɛ kɛn ni ciaŋ. Ruac kɛ kɛn ni ciaŋ ɛn ambassador James Peter Morgan, cɛ lat ɣöö la ruacɛ kɛ dhɔl duël gɔ̱rä tɔ̱tɔ̱ni, cɛ lat ɣöö ruac kɛ ni ciaŋ. Mɛn ko̱r da̱a̱n tuɔɔk bä la ka yɔ̱ɔ̱dɛ kä bikɛ ruac, kä ca lat ɣöö bä ruac kɛn bä kɛ ni diaal kɔn ti la ji̱ kumɛ tin te kä Ethiopia kɛ kui̱ malä mɛn da̱a̱n dee tuɔɔk kä gaat duël gɔ̱r in kɔn gɔ̱r rɛy wec kä Amara region ɛn thɔŋ ɛmɔ. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ gaat ti 65 cikɛ gɛk ɛn wi̱ni kä Bahir Dar kɛnɛ Amara, ti la gaat South Sudanese, ci ko̱r kɛ wä mam ɛn wi̱ni kɛ wä gɔ̱r kɛn wi̱ni. Nɛmɛ kɛl. Ɛn ko̱r ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia, ɛ ko̱r mi di̱i̱t ciɛ ko̱r mi tɔt ce̱tkɛ min cia liŋ. Kɛ ɛn kumɛ Ethiopia go̱o̱rɛ jɛ derɛ mal derɛ jɛ nöŋ rɛy wec kä Ethiopia. Ŋotdɛ ti ko̱r mɔ tëë thi̱n kam Fano kɛnɛ kumɛ Ethiopia. Nɛmɛ ɛ jɛn kɛl ɛ da̱a̱n ɛ yɛr ɣöö dɔ̱ŋ dee gaat dee kɛ nööŋ rɛy wec kä Addis Ababa kɛ ɣöö dee kɛ ben wec cieŋ bä rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ɣöö ko̱r mɔ jaathin ɛn tämɛ ŋotdɛ ka̱n ɛn ɛ thuɔ̱k. Cäŋ ni mɛn ca lat ɣöö ti kumɛ Ethiopia ɛ jɛn ram ɛ da̱a̱n ɛn ci wec kɛp ɛn tämɛ kä Amara region. Ŋotdɛ ka̱n ŋa̱c ɣöö bɛ thuɔ̱k kä nɛy, ce̱tkɛ mɛn ca lat ɣöö kɛn kumɛ kɛn guäth diaal kɔn in ca ka̱n ni kɔn la Fano ŋotdɛ kɛn kɛp. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n di yɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ko̱r ɛmɔ jaathin ɛn tämɛ rɛy wec kä Ethiopia, kä Gondar kɛnɛ Bahir Dar, cu mɛnɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn i̱ tuɔp tuɔp tëëkɛ ti tuɔɔk thi̱n bä. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ gat duël gɔ̱r tin gɔ̱r, tin gɔ̱r kä Ethiopia. Ko̱r in tuɔɔk cɛ South Sudan ni gaatkiɛn ŋak kä Amara kɛnɛ Bahir Dar kɛn gaat cop kɛ 65. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn tin tuɔɔk rɛy wi̱i̱n ti go̱o̱l kɛ thoŋ nɛn ti naath dee ka liŋkɛ. Go̱rɛ bi nyuakni kɔ̱kiɛn kä ku subscribe bia tekɛ mal. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.